Нӕ лӕвӕрды уазӕг абон у Цъинагары астӕуккаг скъолайы директор Гуссойты Ласко. Уый фембӕлд Цъинагары хъӕуы ӕмӕ Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Нӕ лӕвӕрды уазӕг ахуыргӕнӕгӕй кусы дыууын азӕй фылдӕр, уыдонӕй 11 азы скъолайы директорӕй. Афтӕ ма Ласко чысылӕй фӕстӕмӕ архайы ирон националон кӕфтытӕй дӕр. Ис ын йӕхи ансамбль, кӕцы свӕййы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр конкурстӕ ӕмӕ фестивальты уӕлахиздзау. Дӕ бон хорз, Ласко. Кӕй боны хорзӕх уӕд. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ, уый. Уӕд бирӕ кӕмӕ фӕхуыдтут, мӕ бон куыд дохтырӕн ӕххуыс кӕндзынӕн. Ӕргомӕй дзурдзынӕ хистӕркъласонтимӕ? Сывӕллӕттимӕ уже ссадзы фылдӕр кусынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн уыдонимӕ ӕргомӕй дзурын ӕндӕр никуыд. Уӕдӕ табуафсиуӕд нӕм мидӕмӕ рахиз. Цӕрон. Козаты Анна, дӕ бон хорз, Ласко, радзурут ма нын цыбыртыл уӕхи тыххӕй. Анна дӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ студия абон та хорз ноджыдӕр. Мӕхи тыххӕй бӕлгӕ хуы нӕ кӕндзынӕ, фӕлӕ дыууӕ ныхас цыбыртӕй зӕгъдзӕн, афтӕ райгуырдтӕн ими форосӕдӕ 75 азы. Цъинагар астӕуккаг скъола каст фӕдӕн нӕуӕдз азы. Стӕй фӕстӕ нӕцӕртӕккӕгӕм азы бацыдтӕн мӕнӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, экономикон фадыджы факультетмӕ. Кастӕй фӕдӕн уый дӕр нӕуӕдз ӕстӕм азы. Уый фӕстӕ иучысыл бакуыстон нӕхимӕ бухгалтерӕй, Гудулеты совхозы уыдис. Ӕмӕ нӕуӕдз фарастӕм азы ам хъӕубӕсты адӕм, хъӕуон администрацийы адӕм мыл бауӕндыдысты ӕмӕ равзӕрстой парламенты депутатӕй. Фондз азы бакуыстон ацы ран, 2005 азы мӕ коллегӕтӕ равзӕрстой экономикон фадыджы комитеты сӕргълӕугӕй. Уый фӕстӕ рахызтӕн 2007 азы скъола куыстмӕ ӕмӕ абон дӕр уым дӕн. Цыбыртӕй мӕхи тыххӕй хуыдтӕн. Хорз, бузныг. Дзӕбӕхӕй цӕр. Цхъойты Арсен, скъолайы фӕстӕ ахуыр кӕм адарддӕр кодтат? Скъолайы фӕстӕ ахуыр адарддӕр кодтон мӕнӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Нӕуӕдзӕртыккӕгӕм азы ссис университет, уӕд мӕ мӕхӕдӕг кӕд зонут, уӕд уыдис педагогический институт. Бакодтой дзы ӕндӕр ӕндӕр факультеттӕ, уыцы нымӕцы экономикон факультет дӕр. Уырдӕм бацыдтӕн, мӕ абон дӕр нӕ фӕсмон кӕнын. Кокойты Амага, цӕмӕн равзӕрстат ахуыргӕнӕджы професси? Амага мӕнӕн чысыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй профессимӕ гӕсгӕ дӕн экономист. Фӕлӕ афтӕ рауди царды хабар ӕмӕ сӕйрагдӕр мӕ куыст абон пост ахуыргӕнӕг куыстыл. Куыд ын ӕй зӕгъон, рӕстӕгӕй мӕ нӕ фӕндыдис ахуыргӕнӕг ссарын. Цалынмӕ уыцы фадыджы нӕ бацыдтӕн ӕдмӕ. Фӕлӕ стӕй куыддӕр ахъуыды кодтон, исимӕ экономикон факультетмӕ бацыдтӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ адӕймагӕн цывӕн байдайы йӕ туджы мидӕг исемӕ йӕхи фӕдыл акодта. Стӕй мӕ бон уый дӕр зӕгъон, мӕ мӕ мад ахуыргӕнӕг у мӕхицӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, цӕвиттон дӕр мӕ разы уыдис, мӕнӕ мӕ уый дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕхи ролы ахъазыдис. Стӕй мӕ уый дӕр зӕгъдзынӕн мӕ адӕймаг цы зоны царды мидӕг, мӕнӕ цы базыдта йӕхӕдӕг йӕхи ахуыргӕнджытӕй, нӕ? Дӕ ныфс куы хӕссай, мӕнӕ дӕ кӕстӕртӕм раттынмӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕугӕ хъуыддаг у. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр мӕ бафӕндыди, цӕмӕй цы зонын, уӕдмӕ цы базыдтон, цӕмӕй мӕнӕ мӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн схӕлар кӕнон. Мӕ абон дӕр мӕ бон куыд у, афтӕ кусын ӕвдз куысты мидӕг. Бузныг. Дзӕбӕхӕй цӕр. Джабиты Николай. Фыццаг хатт куы рлӕудыстут скъоладзауты раз, уӕд уын цы ӕнкъарӕнтӕ уыди? Николай фыццаг хатт куы бацыдтӕн скъоламӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон афтӕ зӕгъун мӕ зын нӕ уыдис. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ куыд загътон чысыл раздӕр, мӕнӕ сӕм хастон ӕвцы профессимӕ. Ӕвзаргӕ дӕр ӕцӕг йӕхӕдӕг мӕ равзӕрста, ӕцӕгӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕнкъарӕнтӕ та мын сӕйрагдӕр ӕцӕгӕн уый мӕнӕн чи амыдта, мӕ разы чи лӕуд, уым сӕ ма фӕхудинаг кӕнон. Ӕрмӕст мӕхи нӕ фӕлӕ мӕнӕ чи бацамыдта, мӕнӕ цы хъуамӕ бацӕуон, мӕхӕдӕг дӕр хӕвдон. Сӕйрагдӕр ӕцӕн уыцы хабӕрттӕ. Хуыбылты Къамила, куыд скъолайы директор, афтӕ уӕ куысты мотиваци цы дӕтты? Куыд директор, афтӕ кусын дӕсӕм аз Къамиламӕ. Мотиваци цы дӕтты? Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй сӕйрагдӕр де скъола размӕ цӕуа. Уым цы хабӕрттӕ ис, уыдон архайын хъӕуы, уыдон кӕнын хъӕуы, кусын хъӕуы. Ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ нӕ фӕлӕ ма хицауадӕн дӕр ӕмӕ дӕр къабӕзтимӕ дӕр. Мӕнӕн абониӕгтӕ ӕнтысы хӕуи дӕр. Стӕй дарддӕр цӕмӕй ахуырдзаутӕн уавӕртӕ уа скъолаты, скъолайы мидӕг, цӕмӕй дзы хъарм уа, цӕмӕй цух ма цӕмӕ уый, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уавӕртӕ аразын, мӕн административон куыст сӕйрагдӕр хӕуи. Стӕй ма мӕ цфӕнды зӕгъын, кӕд мӕ фарста радтат, уӕд ӕндӕр-мӕндӕр проекттӕ вӕййын бойда мӕнӕ нӕ республикӕйы дӕр телеуынынад уыцы нымӕцы, цӕмӕй сывӕллӕтты рӕвдз кӕнӕм рӕвдз хабӕрттӕм. Мотиваци та нын дӕтты мӕнӕ сымах уыдзӕн, мӕнӕ кӕстӕртӕ цӕмӕй размӕдзыд уйы ӕви? Бузныг. Уӕ ахуырдзаутӕ цы конкурсты ӕмӕ мадзӕлтты хайад фӕисынц? Не скъола ахуыр кӕны хӕмӕй райдайдзынӕн мӕнӕ абоны бон ахуыр кӕны 35 сывӕллоны. Хъыгагӕн, бирӕ низты раздӕр азтӕм абаргӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, тырнӕм, цӕмӕй алыран дӕр хайад исӕм. Бирӕ хатт вӕййын байдайы афтӕ ахӕм конкурстӕ вӕййын байдайы сывӕллӕтты нымӕц уыцы конкурсы нӕ гӕнӕн кӕнӕ байдарӕсты мӕнӕ нӕ вӕййын байдайы уыцы фадӕттӕ. Фӕлӕ нӕ уый та ӕрмӕст ахуыры фӕдыл нӕ, фӕлӕ вот вӕййын байдайы мӕ творческий конкурстӕ кӕй хонӕм. Уыцы нӕ цымӕ ӕвӕцӕрон бирӕ телевинодӕн дӕр дӕр ма дӕр конкурстӕ уыдис дзырд уымӕй размӕ дӕр. Хатт райстой, хатт райстой финалисттӕ дӕр ссыдысты, кӕцыдӕртӕ дзы уыцы конкурсты фӕдыл ӕнахуырдзаутӕй мӕнӕ нӕ университетмӕ бирӕтӕ равзӕрстой журналистикӕйы фадыг, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы фадыг. Уый дӕр ахъаз. Уымӕй дарддӕр ма нӕм ис кафты къорд не скъолайы. Ӕрвылаз дӕр вӕййӕм байдайы мӕнӕ нӕ республикӕйы скъолаты хсӕн, скъоладзауты хсӕн ирон националон кафты фестиваль. Уыцы ран алы аз дӕр исын байдайӕм хайад. Благодарность объявляем директору Дома культуры село Тинагар Ленингорского района Гусоеву Ласко Гивиевичу. Шахматтӕй нӕм ис кружок активон архайд кӕнӕм мӕнӕ нӕ республикӕйы шахматты федерациимӕ. Мӕнӕ горӕты йӕхӕдӕг зонд ӕцӕгӕн кусы шахматон скъола Бела Ладья. Уыдонимӕ тынг кусӕм вӕййын ӕндӕр мӕндӕр соревновой турниртӕ вӕййын уырдӕм куы нӕ фӕхонын байдайын, цымӕ арӕх вӕййын уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр хайад исын байдайын. Афтӕ куыд загътон, алырдӕм дӕр нӕ фӕнды, фӕлӕ сывӕллӕттӕ контингент чысыл кӕй тыххӕй бирӕ хатт нӕ рауайын байдайы. Телефонтӕм уын ӕмӕ гаджеттӕм цы ахасти? Дзӕбӕх ахаст. Телефонтӕ, гаджеттӕ абоны цардысты нӕмӕнг хъуыддаг ӕцӕгӕн. Уый тыххӕй мӕ куыд адӕймагӕн йӕхи царды мӕнӕ нӕхи хӕдзӕртты алкӕмӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕ дӕр ис телевизортӕ, телефонтӕ, мӕн дӕр электрический прибортӕ кӕй хонӕм, уыдон. Нӕндӕр гӕнӕн нӕй. Стӕй мӕнӕ Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куысты фадгуытӕ куы сисӕм, уым дӕр абон рӕстӕг афтӕ у, ӕмӕ размӕ цӕуы. Кӕд дзы пайда кӕны зон адӕймаг, мӕнӕ сымах цахъхъӕн, мӕнӕ мах цахъхъӕн, уӕд пайдайттӕ мӕ ницы хӕссы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Исты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм момент ӕмӕ пайда нӕ хӕссынц, афтӕ фӕлмӕнӕй йӕ зӕгъдзынӕн. Пайда нӕ хӕссынц, фӕлӕ уыдон та хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕхӕдӕг дӕр тых кӕнӕм. Стӕй кӕд мӕнӕ ӕвзонг фӕсивӕд стут, уӕддӕр бирӕ хатӕн кӕд фарста фӕзынын бад, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ фарсмӕ тыххӕй фӕрсгӕ дӕр бакӕнут, фӕлӕ ма бӕззы ӕви нӕ бӕззы. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабар иумӕ фӕтых уыдзыстӕм имӕ. Ӕви пайда сты, абоны дуджы пайда сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Скъола мидӕг дӕр афтӕ уроктыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бар нӕ дӕттӕм сывӕллӕттӕн, цӕмӕй кусой мӕнӕ гаджеттимӕ, телефонтимӕ. Фӕлӕ уый дӕр бирӕ урок вӕййын байдайы афтӕ ӕмӕ зындӕргӕнӕн нӕ вӕййын байдайы, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ материал виппайды куыст цӕуы. Цӕмӕй куыст цӕуы, уый тыххӕй бирӕ хатт бахъӕм байдайы дӕр. Ӕнӕуый та хъуамӕ ӕмбарӕм, мӕм цы гаджеттӕ, уыцы телефонтӕ мӕнӕ бирӕ куыд ныхас кӕнӕм, уый нӕ баивдзысты. Чиныгы нӕ баивдзысты. Мӕ сӕйрагдӕр мӕнӕ куыд загътон, хъуымӕл алчидӕр тырномӕ мӕ кӕмдӕр ын кӕрон ис. Мӕ уыцы кӕронмӕ куы бахӕццӕ, уымӕй дарддӕр нӕ хъӕуы кӕнын. Уе скъолайы сомбон цы хуызӕн уыд? Не скъолайы сомбон афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕхи фӕндтӕ зӕгъдзынӕн, афтӕ кӕм цыран. Архайӕм цӕмӕйдӕриддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ абоны дуг размӕ цы моментты цӕуы, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ не скъола уа, уыдонӕй ифтонг. Ныхас дӕр дзы нӕй уыцы хъуыддагмӕ, архайгӕ дӕр кӕнӕм абон. Не скъола рӕвдз кӕнӕм абон куыд у, афтӕ. Чи зоны, уырнгӕ дӕр нӕ бакӕна, фӕлӕ мӕнӕ ацы аз не скъола фӕцис, мӕнӕ хъармгӕнӕн системӕ кӕй хонӕм, ӕмӕ ифтонггонд. Уый тыххӕй чи скодтон, дӕр сӕ цӕрон бирӕ, фӕлӕ ирмӕ пайда кодтам сугӕй, сугы пецтӕй нырма дӕр. Фӕлӕ сӕ уыцы хабар скодтой. Истӕм ахӕм кабинеттӕ, кӕцытӕ кусын хъӕуы. Зӕгъӕм, кабинет физики, кабинет трудового обучения. Бирӕ ран кӕмдӕр ахуыргӕнӕг дӕр нӕ фаг кӕнӕм. Мӕнӕ специалист кӕй хонӕм, ахӕмтӕ. Ну, на министерствон сӕ цӕрон бирӕ бохаты сӕм байдӕм, кӕдӕм исты вакансия байм байдӕм, ӕххуыс кӕнын байдӕм цудон дӕр. Фӕлӕ Цъинагар дӕр дӕрддзӕф у центрӕй хордӕм. Уырдӕм дӕр йӕ ныфс уыйбӕрц ничи фӕхӕссын байдӕм. Цыхуырбаты Кристинӕ. Цӕмӕй не взаг бавӕрӕм, уый тыххӕй нӕ цы хъӕуы саразын уӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ? Цӕмӕй не взаг бавӕрӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы не взагыл дзурын, ныхас кӕнын. Телеуынады, скъолайы, хӕдзары ӕхсӕнады. Мӕнмӕ дӕр хъыг фӕкӕсын байдайы, зымӕ фӕкӕсын байдайы, уыимӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг кӕнӕ налыварс ирон ӕвзагыл нӕ фӕдзурын байдайӕм, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕ дӕр алы ирон адӕймагмӕ дӕр, алы ирон бинонтӕ мӕхицӕй райдайдзынӕн нӕ. Хӕдзары мидӕг дӕ сывӕллӕттӕ иронау куы нӕ дзурой, уӕд дарддӕр ма цы домдӕуа. Бирӕ хатт мӕ фӕфӕндын байдайы, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ нӕ дело производство кӕй хонӕм, уый цӕуа ирон ӕвзагыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕн дӕр бирӕ нысаниуӕг ис. Куыд мӕнӕ иуыл къаннӕгӕй райдайы мӕ цонгдолӕ иуыл стрефайы. Ӕмхуызон алчидӕр хъуамӕ куса ӕмхуызон, мӕм афтӕ кӕсы. Кӕнӕ бӕстонӕй ницы рауайдзӕн. Мӕнӕ иуты фӕнды, иннӕты нӕ фӕнды. Взагӕн йӕ хабар афтӕ ӕмӕ иумӕ куы нӕ бавналӕм ӕмӕ иумӕ куы нӕ архайӕм, уӕд иу адӕймаг цфӕнды тынгӕй ма фӕнда, цфӕнды профессор ма, цфӕнды ахуыргонд ма кӕнӕ кусӕг ма ницы бакӕндзӕн афтӕмӕй. Мӕнӕн дӕр зын уыдзӕн афтӕмӕй. Дӕ цӕрон бирӕ. Уӕ куысты мидӕг уӕ разы цы хӕстӕ ӕрӕвӕрдтат, уыдонӕй абоны онг уӕ къухы цы бафтыд? Куыстмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд Никъолай, нӕ? Дӕ ном Никъола. Дӕ цӕрон бирӕ. Ну, фыццаджыдӕр мӕ хинымӕр афтӕ ахъуыды кодтон, мӕ мӕнӕ советон дуджы куыд уыдис ифтонг скъола, афтӕ цӕмӕй срӕвдз уа. Мӕ нӕ къухы бафтыд йӕ бон. Мӕ бон уый вӕндонӕй зӕгъон, ис нӕм ӕндӕр-мӕндӕр мӕнӕ предметон кабинеттӕ кӕй хонынц. Нӕ бон ӕппӕлгӕ дӕр ракӕнӕм нӕхицӕй, ахӕмтӕм горӕты бирӕ скъолаты нӕдӕр ис. Хъыгагӕн, хатт ма зӕгъдзынӕн, сывӕллӕтты нымӕц хӕст кӕй уый тыххӕй алцы кусгӕ дӕр нӕ кӕны. Стӕй ма скъолайӕн йӕхи моменттӕ дӕр ис. Кӕцытӕ нӕ уадзынц мӕнӕ бавналын уыцы хабӕрттӕм дӕр. Ӕмӕ цы ма фӕнды зӕгъын, Никъала, мӕнӕ скъолаты мидӕг ам горӕты дӕр, ӕцӕгӕн районты дӕр бирӕ хъӕуты бирӕ скъолаты мӕнӕ Уырысы фӕрцы дихгонд ӕрцыдис ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй дарддӕр даласты фӕдӕбӕсты хӕсты чи фӕмардис, ӕвдфӕсивӕд, уыдонӕн кӕнӕ сӕ цыртдзӕвӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнӕ, кӕнӕ та нӕргӕ исты саразын. Махмӕ дӕр уыцы программӕйыл куыст цӕуы ерынотстӕггӕ. Мӕнӕ документтӕ оформлят кӕнӕм, дӕр мӕ ныфс ис, дӕр мӕ хӕсыл нымайын. Ӕз уын мӕхимӕ афтӕ кӕсын, ӕмӕ стыр Фыдыбӕсты хӕсты чи тох кодта, уыдонӕн абон аккаг дӕр нӕй. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ миддуне мӕнӕн афтӕ рогӕй фӕстӕмӕ. Куы ӕрбацыдтӕн куыстмӕ, дӕр мӕхи дӕр фӕндыд сын скъолайы цавӕрдӕр бынат саразӕм, афтӕ рахицӕнӕй кӕнӕм. Скъолайы нӕ къухы нӕ бафтыдис, уый тыххӕй мӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы. Мӕн абон уыцы фадат ис, мӕ нӕ ныфс ис, мӕ уый сырӕздзӕн. Вот ӕви дӕр нӕ куысты нӕмӕнгӕй хъуамӕ ӕрцӕуа мӕм афтӕ кӕсы. Уый тыххӕй уын уыцы хотмӕ зӕгъдзынӕн, уыцы лӕппутӕ ӕмӕ уыцы чызджыты раз мах стыр хӕсы бын стӕм. Хъуылымбегты Аннӕ. Скъолайы куыстӕй дарддӕр уӕ царды стыр бынат ис ирон кафтӕн дӕр. Цы карӕй райдыдтат кафын? Ӕвӕццӕгӕн куы райгуырдтӕн фӕстӕмӕ. Кафын райдыдтон ӕз райдиан кълӕстӕй. Дыккӕгӕм ӕртыккаг къласы ахуыр кодтон. Нӕ хъӕуы куыста кафыны кружок, тынг стыр кружок уыдис. Йӕ сӕрылӕвӕг уыдис Беценты Шевит. Мӕнӕ, ну, сымахӕй нӕ зыдтат, фӕлӕ зыдтайкот йӕ фырты Быценты Геннадий. Чи зоны, искӕмӕн дӕр ахуыргӕнӕг уыдис, дзӕнӕттаг уӕд. Хӕуи дӕр нӕм ӕрцыдис, ам куы куы ахуыр кодтам, уӕд мӕ амыдта мӕнӕ уыцы дӕсныйад. Стӕй скъолайы куы рацыдтӕн, уӕддӕр мӕнӕ нӕ университетмӕ куы бацыдтӕн, уырдӕм нӕ ӕртыккӕгӕм куы загътам, ӕрдӕбон Уӕддӕр уыдис, ну, вӕнбойдохт ахуыр куы райдайын бойдӕ сентябры, ӕвӕццӕгӕн, ӕхӕры дӕр зонут, скъолаты дӕр афтӕ вӕнбойдӕ. Уӕд зилын бойдӕ, кӕй цы кружокмӕ фӕнды, кӕнӕ кӕй секциямӕ фӕнды, спортивон секциямӕ, махмӕ дӕр афтӕ уыдис. Ӕвиппайды дӕр хъуыды дӕр нӕ кодтон, афтӕмӕй ам дӕр нӕхи ныффыссын кодтон. Ам дӕр 5 азы дӕргъы ам дӕр ахуыргӕнӕг уӕздан сылгоймаг уыдис. Бекъойты Вера Алексеевна, чи зоны, мӕнӕ хистӕртӕ исчи хъуыды кӕна. Ам дӕр афтӕ, ам дӕр нӕ хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис университеты. Ме абон дӕр нӕ ныууагътон. Абон та мӕхӕдӕг кусы сывӕллӕттимӕ мӕнӕ. Цы базыдтон, уый сын амонын. Уый тыххӕй мӕм ихатмӕ зӕгъдзӕн, хорз ахуыргӕнджытӕ мын уыдис мӕнӕн кафыны хабар ирон националон кафтымӕ. Мӕ раст нӕ кӕсы, ме змӕх мидӕг бамбӕхсон, мӕнӕ сымахӕн бар радтон. Ну, репетицията не уыдис, мӕнӕ кӕй кой ракодтон пациенты шевит, нӕ къухдариуӕггӕнӕгмӕ куы нӕ тымбыл кодта. Ну, стыр карӕс сывӕллӕттӕ чи уыдысты, уыдон кӕй зӕнӕхъӕ зыдтой, стодыккӕгӕм, виустӕккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕм. Иу къуыри фӕстӕ концерты дам хъуамӕ ракафай, зӕгъгӕ, уыз йӕхӕм нӕхимӕ хъӕуы. Йӕ бирӕ адӕм уыдис хъӕуы. Ӕвиппайды адӕм куы федтон, Уӕд солистӕмӕ свӕрдта сразу гыццыл парата чи уыд, стыртимӕ имӕ. Стыртӕ сӕ акодтой симды уыцы хабар. На мах рахызтыстӕм нӕ къахфындзтыл, ин сывӕллоны къахфындзтыл бирӕ ницы фӕлӕ кӕмдӕр хъуамӕ гыццыл аулӕфыдаин. Мӕн афтӕ ӕрхызтаин къахфындзтӕй. Фыртыхстӕй цӕххызмӕ иуылдӕр сӕрӕй кӕронмӕ къахфындзтыл ацыдтӕн. Иппӕт адӕм дзӕгъдгӕнгӕ федтон. Ӕмӕ мӕ бон уый уӕд зӕгъон, мӕ абон мӕнӕн ам цы къорд ис Цъинагары скъолайы кафыны къорд гыццыл раздӕр загътон, алы аз дӕр исӕм хайад мӕнӕ ам нӕм республикӕйы вӕййы фестиваль народного творчества скъолаты хсӕн. Мӕ алран дӕр хайад исын. Уымӕй дарддӕр ма мӕнӕ дыууӕ ӕртӕ азы размӕ нӕм цы къорд уыдис, ерын уыдон ахызтысты, ерын нӕ къордимӕ цалынмӕ сцӕттӕ фӕлӕ уыдон цъус рӕвдздӕр уыдысты, афтӕ зӕгъӕм. Нӕй, мӕнӕ Уырысырдӕм дӕр-иу ахызтыстӕм, афтӕ, фӕлӕ уыдыстӕм Мӕскуыйы, мӕнӕ нӕ министрадӕн сӕ цӕрон бирӕ. Уыцы фестивалтӕ нӕхимӕ чи уыди, уыдоны сӕхи куы равдыстой, уӕд ахӕм хорзӕх скодтой мӕнӕ кӕд цы азы уыди, хъуыды кӕнын. Дыууын фыццӕгӕм азы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕскуымӕ нӕ срӕвдз кодтой. Уый фӕстӕ мӕнӕ Черкесскӕ ис ирон диаспора, чи зоны, хъусгӕ дӕр фӕкодтат Хуыгаты Эдик Эдуард Георгиевич, ис ахӕм лӕппу, йӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Фӕхуыдтон ӕ дыууӕ хатты Черкесск уыдыстӕм, Сочӕйы уыдыстӕм, мӕнӕ уыцы фестивалтӕм. Уый дӕр ӕнтыст у ӕцӕгӕн, уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у. Ирыстоны кӕмттӕй иуыл фенддагдӕрыл кӕцыйы нымайут? Ирыстон Ирыстоны кӕмттӕ бирӕ рӕсугъд. Ӕз ӕцӕг дзурын. Сымах нырма чысыл стут. Ӕвӕццӕгӕн алан дӕр нӕ уыдыстут, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны кӕмттӕ ӕз алы комы дӕр уыдтӕн. Мӕ мӕ бон у бандонӕй зӕгъон, нӕ бӕстӕ хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, дунейы бӕстӕ нӕй. Нӕ кӕмттӕ дӕр рӕсугъд сты, нӕ хъӕутӕ рӕсугъд сты. Фӕлӕ дӕ фарстыл кӕд ыл мӕн афтӕ цалдӕр бон кӕд нӕ хъуыды кодтон, афтӕ зӕгъын. Мӕнӕ уордӕбон ныхас кодтам, кӕд искуы стут, фӕлӕ Дзимыры рдыгӕй. Уый та уӕлӕ Чеслангомӕн йӕ тӕккӕ сӕрӕй куы ракӕсай, уӕд у уӕрӕх бынат у афтӕ. Суанг уӕлӕмӕ куы ссӕуӕд, хъелычъот фехъуыстаиккот, нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ирыстоны алкӕмӕй стырдӕр цад у Хӕуи. Мӕ уырдыги райдайӕн байдайы Чеслангомӕн йӕ райдиан хӕуырдыги. Хъыг никӕмӕ фӕкӕсдзӕн ӕцӕгӕй, фӕлӕ рӕсугъд ком уый дӕр. Мӕ Къуайсай дӕр рӕсугъд ком. Мӕнӕ нӕ цъалагон кӕхонӕ бойна Левахи. Зарӕн дзы ӕвӕццӕгӕн. Ӕз алыхатт дӕр афтӕ фӕдзурын бады. Ирон лӕг кӕцыфӕнды ма, кӕцыфӕнды хъӕуы ма, ӕндӕр хъӕумӕ куы бафта кӕнӕ ӕндӕр коммӕ, дӕхи уазӕг ма хъуамӕ схонай. Уыцы бӕстӕ уымӕ мӕ ам райгуырдтӕн. Мӕ хъуамӕ уарзӕм иу дӕр, фӕцӕрӕм бирӕ. Косты Алиса. Ныры ирон ӕхсӕнады уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ныры ӕхсӕнады, Алиса, мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы. Сӕйрагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕ хатт мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнын байдайын. Алкӕцы адӕймаг дӕр йӕм цы хауы, мӕнӕ цы куыстыл бауӕндыд йӕ бон дуг рӕстӕг афтӕ схонӕм, ӕви кӕронмӕ куы кӕнид, уӕд ӕцӕгӕн мӕнӕ хъуыды кӕнын дӕр ницӕуыл хъӕуы, нӕ райгуырӕн бӕстӕ уойд алкӕмӕй размӕ Сымах дӕр сидынӕй тыххӕй, чи айддӕр кӕмдӕриддӕр ын хорз цӕвиттон исы, алыхатт дӕр фӕзмут ӕви. Мӕнӕ нӕхи скъоладзаутимӕ дӕр ӕви дзурын байдайӕм. Нӕ бон алы хъуыддагӕн дӕр, алы хабарӕн дӕр хъуамӕ анализ кӕнын, абарӕм ӕй, мӕнӕ уый раст сарӕзта, уый нӕ сарӕзта. Мӕ цы нӕ сарӕзта раст, уый ды мал фӕлхат кӕн, фӕлӕ дӕхӕдӕг фӕхуыздӕр кӕн. Уый аппар иннӕрдӕм цы мбӕлы ӕви сараз. Афтӕ у. Сын фарстон, цасыл фӕныхас кӕнин, фарста ӕрвизон. Цӕугӕ та мӕнӕ иронау кӕй дзурӕм ӕви? Бузныг. Дзӕбӕхӕй цӕр. Кӕцӕй рацыд уӕ мыггаг ӕмӕ чи сты уе рвадӕлтӕ? Нӕ мыггагы тыххӕй. Ну, нӕ мыггагы тыххӕй ногтӕ зӕгъдзӕн Лисомӕ. Мӕхимӕ дӕр цымыдис кӕсы, агургӕ дӕр бирӕ кодтам, мӕнӕ нӕ мыггаджы лӕппутимӕ. Мӕ дын мӕ бон афтӕ зӕгъын, Хуссар Ирыстоны зӕй куыд зонын, афтӕмӕй мӕнӕ хистӕртӕ куыд дзырдтой, Хуссар Ирыстоны махӕн нӕ хъӕу, нӕ бынат у мӕнӕ Ленингорӕн ис ахӕм хъӕу Цъолт хуыйны. Захъхъур кӕд фехъуыстат, Захъхъур сельсоветмӕ хауы, гыццыл уӕлдӕр ис комы хъӕуы Нави ӕртӕ хъӕу дих цыдис, Уӕллаг, Астӕуккаг, Дӕллаг хъӕу. Уым дӕр цӕрӕг уыйбӕрц ничиуал ис. Фӕлӕ мӕнӕ ӕвдайӕм азты, ӕхсайӕм азты стыр хъӕу уыдис ӕви дӕр. Скъола дзы уыдис, астазоны скъола. Цардысты ӕвзӕрӕн Мӕргъитӕ ӕмӕ Слонтимӕ, уыд в основном кусуйтӕ. Ӕнӕуи та ӕз ӕй куыд базыдтон, афтӕмӕй рацӕугӕ стӕм Цӕгат Ирыстоны Уӕллаг Мызуры хъӕуӕй. Абон дӕр ис Гусойты хъӕу ӕвцырон, ӕмӕ дзы цӕрынц адӕм. Ныр нӕм дыууӕ азы ӕм сӕмбӕлӕм мах дӕр, сайгӕ нӕ фӕкӕндзынӕн. Ӕппынӕрӕджы базыдтон мӕхӕдӕг дӕр. Дыууӕзӕм цӕм бойдӕм хӕрдӕм мӕнӕ лӕппутимӕ тымбыл вӕйн бӕрӕгбон куы вӕйн бойдӕ хъӕуы бӕрӕгбон сӕрды вӕйн бойдӕ июнь-июлы мӕ суайын бойдӕ нӕ хистӕртӕй чи ис астӕккӕ фылдӕр Цӕгат Ирыстоны сты мӕ афтӕ ӕрвадӕлтӕ нын нӕй нӕ мыггагӕн нӕ хистӕртӕй ногтӕ бацамыдтой афтӕмӕй зонӕм мах дӕр хабон Иунӕг фырт уыди ӕцӕгӕн йӕ фыдӕн, афтӕ баззадис нӕ фыдӕл. Бузныг. Уӕ номыл чи сӕвӕрдта ӕмӕ цы нысан кӕны? Ну, номӕвӕрӕг вӕйм байдайы кӕнӕ фыд, кӕнӕ мад, афтӕ вӕйм байдайы, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонӕн. Мӕ мад мын ӕй куыд дзуры, афтӕмӕй мӕ номыл сӕвӕрдта мӕ фыд мӕнӕн. Мӕ ном цы нысан кӕны? Мӕхӕдӕг дӕр бирӕ фӕцагуырдтон. Мӕнӕ куы рахъомыл дӕн, уӕд мӕ ссардтон мӕнӕ Восточная Европа кӕй хонӕм, Хурыскӕсӕн Европӕйы ис ахӕм бӕстӕтӕ Польша, Венгрия, Чехословакия уыдис раздӕр, ну, Чехословакия ирын, Босния, Герцеговина, ну, раздӕр Югославия. Мӕ уыцы ран уыцы бӕстӕты у тынг арӕх. Тынг арӕх уыцы ран. Ӕрдыги цӕмӕй кӕцыйӕ систа мӕ фыд? Мӕ фыд службӕ кодта ФСАД-ы Германияйы. Йӕ ну, рӕстӕг ӕндӕр хуызон уыдис. Ӕхсайыстӕм, ӕвдайӕм азты. Советон Цӕдис уыди ӕвӕд. Европӕйы уыдис стыр контингент. Мӕнӕ ирон лӕппутӕ дзорах уыдысты ФСАД-ы сӕ хӕс ӕвцыран дӕттой, лӕвӕрдтой ӕмӕ службӕ кодтам дыууӕ азы, ме ӕвӕццӕгӕн уырдыг ӕрхаста, йӕхӕдӕг мын куыд дзырдта, мӕхӕдӕг йӕ куыд хъуыды кӕнын. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕ бон дын уый зӕгъын нӕ, фӕлӕ афтӕ нӕ уӕрӕх у уыцы бӕстӕтӕ, мӕнӕ кӕй ранымадтон, уыцы ран. Ирон ӕгъдӕуттӕ иуыл ахсджиагыл дӕр кӕд цы нымайут ӕмӕ ӕххӕст кӕнут? Ирон ӕгъдӕуттӕ иудӕр рӕсугъд аппаринаг дзы иу дӕр нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, алы ӕгъдау дӕр, алы хъуыддаг ӕгъдау дӕр сӕ махӕн дӕр нӕ бӕллиц уымӕ хъомыл, цӕмӕй сӕ ӕххӕст кӕнӕм. Ӕрмӕст сымах кары сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ мах чи стӕм, нӕхи хистӕртӕ чи хонӕм, уыдонӕй нӕхицӕй райдайӕм. Нӕ фыдӕлтӕн алы фезмӕлд дӕр, алы хъуыддаг дӕр уыдис мӕнӕ ӕгъдау. Не гъдау дзы ницы федтон, мӕнӕ цы фӕрсын чингуыты, мӕнӕ нӕ фысджытӕ, нӕ литературӕ, нӕ истори. Иуӕй дӕр дзы афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ уыцы ми уыцы хабар нӕ хъуыды аразын кӕнӕ алцӕмӕн дӕр дзы йӕхи мидис уыдис, мӕ дзы ис. Ирын афтӕ дзы мӕ бон равзарӕн дӕр нӕ, мӕнӕ уый хуыздӕр у кӕнӕ уый та къаддӕр у. Стыр тема, мӕ нос тема мӕ ӕцӕнос передача нӕ фӕтхуыздӕн, кӕд ма нӕ фӕхоной мӕнӕ нӕ фысымтӕ, уӕд ма иу хатт аныхас кӕндзыстӕм ӕвдӕр конкретонӕй. Ӕнӕуи та мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй. Хъуамӕ мах нӕхицӕн аргъ кӕнӕм. Хъуамӕ мах аргъ кӕнӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, нӕ кӕмттӕн. Уӕд суыдзӕн ӕгъдау дӕр ма алцыдӕр. Нырыккон ирон ӕхсӕнады сылгоймаг цы бынат ахсы, уый кадджыныл ӕмӕ барджыныл банымайӕн ис ӕви нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ис. Уый тыххӕй мӕнӕ куыд загътон, раздӕр афтӕ рӕстӕг ивы мӕ йӕ домӕнтӕ хӕссы. Мӕнӕ ӕхсӕрдӕсӕм кӕнӕ фынддӕсӕм ӕнусы баззайӕм, фынддӕсӕм ӕнусы уый дӕр ӕцӕгӕй раст нӕ уыдзӕн абон. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ размӕ цы фарста уыдис, уыцы фарстамӕ гӕсгӕ. Ирон ӕхсӕнады сылгоймагӕн архайдта стыр кад уыди, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы дӕр ахуыр кӕнут, ахуыргӕнджытӕ не амонынц. Гӕрӕстӕмӕй мӕнӕ зонӕм, ӕви дӕр ныхасы фарсмӕ куы рацӕйти сылгоймаг, уӕд зӕронд лӕгтӕ дӕр сыстадысты. Мӕ уыцы ӕгъдӕуттӕй дарддӕр куы нӕ хизӕм, уӕд цӕмӕннӕ ӕмбӕлы? Уый тыххӕй мӕ рӕстӕг размӕ цӕуы. Фӕлӕ уыцы нӕхи ӕгъдӕуттӕ ӕххӕстгӕнгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирон сылгоймагмӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа? Уӕздондзинад сӕйраджыдӕр ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ ис ахӕм ныхас къӕмдзӕстыг. Сӕйраджыдӕр хӕвдон. Астӕуты дӕр уыдзӕн иннӕ миниуджытӕ, сӕхӕдӕг цӕмӕн байдӕн стӕй фӕстӕ. Царды уӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайут? Царды мӕ сӕйрагдӕр хӕсыл ӕвӕццӕгӕн нымайын хаймӕ Адӕймаги цард хъуамӕ фӕцӕрынмӕ гӕсгӕ мӕнӕ фарста куыд ис чысыл раздӕр ӕгъдаудзинадыл. Мӕ цӕмӕй мӕнӕ уыцы ӕддӕй ма ахизай ӕддӕмӕ, ӕцӕгӕн алкӕмӕ растдӕр уыдзӕн Давид ӕви нӕ фыдӕлтӕн цы бацамыдтой, нӕ фыдӕлтӕн. Уыцы хабӕртты мидӕг мӕхӕдӕг дӕр уым схъомыл стӕм ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ ӕз дӕр цы зонын, вот мӕнӕ кӕд абон скъола кусӕм, мӕ сымахӕн дӕр хауин амонын байдайын. Чи зоны, ӕрхауд нӕ къухы нӕ бафтын байдайын, фӕлӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй уый фӕдыл цӕуӕм. Абон мӕ хӕс мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр хай мидӕг ис, цӕмӕй ӕз цы зонын, сымахӕн дӕр хай бацамонон, нӕ бон кӕм мӕ бацархайӕм, мӕ куыд хуыздӕр, афтӕ скӕндзыстӕм. Уалыты Михаил чысылӕй уын цы фӕндон уыд? Ну, адӕймаг цалынмӕ гыццыл рахъомыл вӕййы уӕдӕ, уӕдмӕ йӕ фӕндтӕ бирӕ вӕййы. Мӕ район кӕсы мӕ ӕцӕгӕн алкӕмӕ дӕр кӕмӕдӕр цӕрӕнкъарӕнтӕ ис, алкӕй дӕр фӕнды ӕндӕр мӕндӕр фадыджы суӕвын уӕздан мӕ фидар лӕппутӕ мӕ чызджытӕ. Мӕнӕн дӕр уыди ахӕм цӕвиттон. Мӕ разы мӕ раст куы зӕгъон, ӕцӕгӕн хъуыды дӕр ничи акӕндзӕн. Фӕндыди мӕ военный моряк суӕвӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕ разы цӕвиттон уыдис абон дӕр цардӕгас у мӕ мадыфсымӕр. Ӕфсӕддон моряк у, мӕ хъӕумӕ куы ӕрцыдис, уазӕгуаты бирӕ хатт махмӕ дӕр цыдис. Ай уыцы рӕсугъд формӕ, уыцы уӕзданӕй федтон, зӕгъын, ӕз дӕр нӕмӕгӕй хъуамӕ хафтӕуон. Стӕй рӕстӕг рацыдис мӕ цъус фӕндтӕ дӕр фӕивдтой мӕ. Мӕнӕ абон разы дӕн, куыд мӕ зонут, афтӕмӕй. Фӕлӕ нымад чи зоны, сом моряк дӕр. Чысылӕй-иу уӕхи цы хъӕзтытӕ ирхӕфстат? Чысылӕй мах дӕр хъазыдыстӕм мӕрӕн ӕцӕгӕн сымах цы хъӕзтытӕ кӕнын байдайут, телефонӕй дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тӕвд хъӕзтытӕ. Футбол уарзтам мах дӕр нӕ рӕстӕджы. Волейболӕй хъазыдыстӕм бирӕ хатт уыди афтӕ, фылдӕр уыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр, скъоладзаутӕ дӕр. Иу нӕ дӕлӕ изӕрмӕ дӕр нӕ фӕци ротовтӕ бирӕ уыдысты сывӕллӕттӕ. Стӕй ма стӕй мах цъус ӕндӕрхуызон хъазтӕ дӕр хъазыдыстӕм, мӕнӕ нӕ зӕронд хъазтӕ чи уыдыстӕм. Хӕуыдонӕй хъыгагӕн хӕнуц хъазтӕй нал хъазут сымах хуызӕй куыд уынын мӕ куыд зонын, ам дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Мӕ рӕттӕй хъазт, зӕгъӕм, диссаг уыд сус хъазтӕ сӕг. Ӕндӕр ӕндӕр хъӕзтытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон ахсджиагдӕр сты. Телефонтӕ хорз сты, дӕ бон куыд загътам, нӕ гаджеттӕ хорз сты ирон дуджы, фӕлӕ. Ӕцӕгӕн рӕстӕг афтӕ хъуамӕ сплан кӕнат мӕ гаджетӕн дӕр рӕстӕг, ахуырӕн дӕр, ма мӕнӕ нӕ рагон хъӕзтӕ чи сты, уыдонӕн дӕр. Лӕдзгуытӕй хъазт бирӕ уыдысты уыдон дӕр. Мӕ сӕ сафын нӕ хъӕуы уыдон дӕр. Цы миниуджытӕн аргъ кӕнут фылдӕр? Нӕ ирон адӕмӕн ис ахӕм эпос Нарты кадджытӕм. Мӕ зӕрдыл аивыл балӕууыдис. Мӕ уыцы рӕстӕджы хъайтар у иу зӕнджындӕр Нарт сӕхицӕй кӕй равзӕрстой, Нарты Батырадз. Йе ӕвӕццӕгӕн, ӕхӕдӕг дӕр зонут, Нарты Батырадзмӕ цы миниуджытӕ уыдис, ме цӕй тыххӕй равзӕрстой, нӕ Миха? Уӕздондзинад, хъӕбатырдзинад, мӕ хиуылхӕцыны хабар. Уыд мӕнӕ уыцы миниуджытӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕлгоймагмӕ иуы сӕйрагдӕр. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ цард нӕхицӕй арӕзт у ӕви хъысмӕтӕй? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, фылдӕр датмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг куы нӕ куса йӕ хъысмӕт аразыныл, уӕд тард никӕдӕм ацӕудзыстӕм. Бирӕ зӕгъӕм, мӕн ахӕм ныхас гӕнӕн и фехъусын йӕ ныхыл дом сфысти, ӕви дом дӕ ныхыл дӕр ӕцӕн дӕхӕдӕг хъуамӕ ныффыссай, дӕ митӕй, дӕ хабӕрттӕй. Мӕ кусын хъӕуы, мӕ бон ми афтӕ адих кӕнон, 10% хъысмӕтӕн ныууадзӕм, мӕ 90% нӕхи аразгӕ цы у, ӕви? Гобуты Давид, куыд ӕрвитут уӕ сӕрибар рӕстӕг? Сӕрибар рӕстӕг дӕр уыйбӕрц нӕ вӕййы Давид. Раст ын куы зӕгъон, уӕд скъоламӕ райсомы ссӕм ассахатыл, уый фӕстӕ сывӕллӕттимӕ кафыны кружок райдайы. Уый дӕр ма дӕ зӕгъон, мӕнӕ ис шахматы кружоктӕ, сонгизӕрмӕ мӕнӕ не скъолайы ахуырдзаутӕм сӕрибар рӕстӕг фылдӕр хӕдзары бинонтимӕ. Куы вӕййын байдайы чысыл минуттӕ, чысыл сахаттӕ уӕд. Афтӕ ӕмбӕлттимӕ, кӕнӕ та бинонтимӕ. Бузныг. Уӕларвон дӕр фыссӕг ӕмӕ уацмыс. Мӕ дӕр фыссӕг у мӕнӕн Николай, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕймагӕн бирӕтӕн алкӕмӕй нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ Хетӕгкаты Къоста, Леоны фырт. Оригиналон нӕ уыдзынӕн. Йӕ уацмыстӕн куы фӕрса адӕймаг афтӕ хъуыдыгӕнгӕ, уӕд дзы Цуанмӕ дӕхи дӕ уӕлӕ дӕр фыссы дӕхи тыххӕй, дӕу тыххӕй. Афтӕ сты ӕнкъарӕнтӕ. Мӕнгӕй нӕ хонынц пехуымпар ирон адӕмӕн. Мӕ афтӕ у цӕгӕйдӕр. Уырыссаг фысджытӕй, уырыссаг поэттӕй, ну, бирӕ сты уыдон дӕр, фӕлӕ дзы мӕ бон у равзарын, ме зӕгъон, Владимир Маяковскийы ӕмдзӕвгӕтӕ цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ тынг, чи зоны, йӕ сымах дӕр хорз ахуыр кӕнут. Фӕсарӕйнаг фысджытӕй мӕ сӕ уацмыстӕй уый тынгдӕр ӕз айстон мӕ зӕрдӕмӕ французаг фыссӕг Виктор Гюго. Уыдис ахӕм фыссӕг, йӕ роман «Отверженные». Ныффыста ахӕм стыр роман. Вот мӕнӕ адӕймагы тох, адӕймагы миддуне куыд тох кӕны, стӕй алфӕмбылай чи уыдон революцион хабӕрттӕ. Уӕззау чиныг у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тыхджын чиныг. Бузныг. Чи нын бауынаффӕ кӕниккат бафӕрсын? Фылдӕр мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ нӕ ирон фысджытӕм уӕ хъус дариккат мӕнӕрдӕм уыдис взагы тыххӕй фарстамӕ. Нӕ ирон литературӕ махӕн у хъӕзныг йӕ архайджытӕй, йӕ поэттӕй, йӕ фысджытӕй. Мӕнӕ Къостай кой ракодтам. Мӕ Къоста ӕцӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у. Фӕрсын уымӕй дарддӕр бирӕ кӕйдӕрты. Мӕ бон у зӕгъын ӕрмӕстдӕр фӕрсын зивӕг ма кӕнут. Мӕнӕ нӕ учениктимӕ дӕр ӕви дзурӕм ахуырдзаутимӕ фӕрсын мӕ зивӕг ма кӕнут. Интернет хорз у, гаджеттӕ хорз сты, телефонтӕ хорз сты, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ дӕр чи зоны мемӕ не сразы сымах дӕр. Чиныг нӕ баивдзысты уыдон. Чиныгӕн йӕхи мӕнӕ куыд бавналай мӕ дӕхӕдӕг иуды фӕхатай. Бирӕ хатт вӕййын байдавтӕ дӕр. Мӕнӕ скодтон дӕу мӕхӕдӕг Виктор Гюгой куы скодтон. Ирон ирон уацмыстӕй къаддӕр не сты. Нафи фыдӕлтӕ туг зӕгъӕм. Ахсджиаг сты иуылдӕр. Уӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй иуыл тынгдӕр кӕцы дарут уӕ зӕрдӕйыл? Цардӕн хабар афтӕ, алы ныййарӕг дӕр, алы хӕдзар дӕр йӕ кӕстӕртӕн амоны хӕви, цӕмӕй мӕнӕ цӕвдзырдтон ӕрдӕбоссарӕй. Ӕвц хабӕрттӕ ма фӕнӕмӕг кӕной. Дӕхи уӕздан дар ӕхсӕнады мидӕг. Дӕ бон кӕмӕн у баххуыс кӕн, уымӕн баххуыс кӕн. Дӕ бон хорз саразын, уӕд ӕй сараз. Дӕ схугимӕ дзӕбӕхӕй цӕр. Ахуыр кӕн, цыдӕр ӕмбӕлы мӕн абон уӕ хӕс у сымахӕн ахуыр кӕнын. Мӕ гӕсгӕ алы ныййарӕг дӕр, алы хъомылгӕнӕг дӕр бафӕндын бойдӕ хӕви, цӕмӕй йӕ кӕстӕр ахуыр дӕр скӕна, размӕ дӕр ацу царды мидӕг. Фӕлӕ сӕрмагондӕй мӕнӕ алы хъуыддаг дӕр хорз у, фӕлӕ цӕмӕй дӕм алы хатт дӕр ӕрдӕбон цӕуыл дзырдтон, нӕ фыдӕлты гъдау, нӕ фыдӕлты фӕнд. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уӕд цы уынаффӕтӕ фӕнды бакӕнын, куыд ахуыргӕнӕг ӕмӕ куыд хъомылгӕнӕг? Мӕ фӕндон у сымахӕн хӕви, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕй рауайат хуыздӕр, мӕ фидардӕр, ныфсджындӕр. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ алы ахуыргӕнӕг дӕр фӕнды. Мӕ куыд хъомылгӕнӕг, афтӕ ӕнӕниздзинад сӕйраджыдӕр ӕвӕццӕгӕн. Мӕ дарддӕр куы никуы лӕууат мӕ размӕ цыдыл, ӕрцӕуон зӕгъӕт дунескӕнӕг. Дзӕбӕхӕй цӕрут. Ласко, дӕ хъуыдытӕ мӕм зӕгъыс фембӕлды тыххӕй. Фыццаджыдӕр мӕ бузныг фӕнды мӕ сымахӕй кӕй нӕ фӕхуыдтат. Алыхатт уырдӕм цӕуы мӕ зивӕг нӕ кӕнӕм мах, уый тыххӕй мӕ алыхатт дӕр мӕнӕ радиостӕ уынӕм, ӕнӕцхуыд дӕр афтӕ кӕстӕртимӕ. Нӕ фембӕлд куыд загътам, афтӕмӕй нӕ хъуыдытӕ ӕргомӕй равдыстам иуылдӕр. Нӕ бон куыд уыд, афтӕ сӕ фарстатӕн дӕр дзуапп кодтам. Стӕй мӕ нӕ кӕстӕртӕн дӕр бафӕнддзӕн ноджы цӕмӕйдӕриддӕр зивӕг ма кӕной, цӕмӕйдӕриддӕр фӕрсой, цӕмӕйдӕриддӕр хъусой сӕ ахуыргӕнджытӕм, сӕ ныййарджытӕм. Уый тыххӕй мӕ царды хистӕртӕ фылдӕр къӕпхӕнтӕ рахӕсдзысты мӕ. Цыдис хорздзинадӕй уый дӕр федтам. Цыдис лӕгдзинад ӕй дӕр бавзӕрстам. Мӕ цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн сыгъдӕг уарзон хъомыл кӕной, мах рӕдӕдтытӕ ма фӕлхат кӕной, фӕлӕ сӕхӕдӕг дарддӕр сты дӕр къухдзӕфтӕй цӕуы царды мидӕг. Уый сын зӕгъӕд дунескӕнӕг. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕ фӕуазӕг уыдзынӕ? Фӕуазӕг уыдзынӕн. Цӕмӕн нӕ фӕуазӕг уыдзынӕн? Мӕнӕ нӕ ирон ӕгъдӕуттӕй сӕ иу ахсджиагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цы хӕдзармӕ дон уазӕг нӕ цыдис, уыдон зӕйзон мӕнӕ нӕ телевинадмӕ, Хуссар Ирыстон телевинадмӕ бирӕ уазӕг цӕмӕн ноджыдӕр уазӕгӕй хваджын цотстом дунескӕн зӕгъӕд сымахӕн мохто цӕттӕ стӕм алхатт дӕр. Цыфӕнды алӕвӕрд ма уа, фӕдзурут иннӕм. Стыр бузныг, Ласко, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕ ам кӕй ӕрбауазӕг дӕ, уый тыххӕй. Мӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ ноджыдӕр ихуатмонӕй зӕгъдзынӕн, мӕ сӕрӕй ныллӕг кувынц дӕр. Стыр бузныг. Ацы алӕвӕрды ӕз фыццаг хатт нӕ дӕн, уыдтӕн ма дзы цалдӕр хатты мӕ алы хатт дӕр дзы мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ахӕм хъуыды ме рдыгӕй нацыдтӕн, мӕнӕ мӕ рӕстӕг нӕ хъуаджы кӕй бахардз кодтон, афтӕ. Алы хатт дӕр дзы мӕ зӕрдӕмӕ цыдис ам. Ӕз дӕр ацы алӕвӕрды фыццаг хатт нӕ дӕн ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, тыххӕй мӕ нӕ рӕстӕг ӕнӕхъуаджы нӕ хардз кӕнӕм ӕмӕ алы хатт дӕр цингӕнгӕ-иу ӕрбацӕуӕм ацы студимӕ ӕмӕ-иу фарстатӕ раттӕм ӕмӕ-иу сыл дзӕбӕх дзуӕпптӕ-иу раттӕм. Ласгоун цы уынаффӕтӕ радта, уыдонӕй дӕ зӕрдӕмӕ ввахс кӕцӕй истай? Цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр фӕрсой. Ӕмӕ тынг бирӕ телефонтӕ ӕмӕ гаджетты ма бадой, цӕмӕй сӕ рӕстӕг се мбӕлттимӕ ӕрвитой ӕмӕ пайда хъӕзтытӕй хъазой, футбол ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стыр бузныг уын.